Dung jumpa tanggal 24 Desember tahun 2010-an sugot dope manogoti nunga dungo sitobus sian podomana. Pitor diloput sitobus ma tangan na huhut masinggang ibana dilage podoman nang maribak ibaki. Sugot manogoti rap maksisulu ibana dohot opungna ditataring huhut makkodohon tes laho mabahik kopi. Idok opung nai matu sitobus homaan non mangalap jagal tatu parbidaan teh nin nama olo opung nin sitobus ma mangalusi opung nai laos dibuat sitobus ma sada bokor inganan ni botar doho tuburan inganan ni jagal ai di alaman na bidang do inganan ni parbidaan ni ipajajar do bulung pisang marbaris inganan ni jagal sasagung kuwe terap do dengan sitobus dak danat sitiok bokor na dohot hirang nabe digora nama bagi ima sada guarni nau mendaftar bidai tinggal satu ngatur puk nai nama jagali alai dang di jauh dope guarni opung nai luma rohani sitobus naso dapotat dohami do opuku narohana di bagasan naso digarar opuku dope ulaning umbayan naso digorahon hami sejongjong sahalakna molo akadongan na nunga mulak be mabuat jagal nabe sahohom ma ibana tuki si majujung na maniok bokor dohot hirang tageling di atoy na bagi jaga 5 ibana tinggal satu ngabagian manang sekilo nai nama dokjut opung mo asa digarar joate ipe as alap tuson tarili sitobus mulak tujabu mendapoton opung nai disukunday nangima buasa mulak ketembus dang membuat jagal baru dialusi sitobus ma dang dilean ikut jolo gararod ni opung doninna tangis ibana tangis tarili do da opungi mabege hatani pahopung nai dialusi opung nai ma dang anong depepeng tasonaran lamang garak amang hasiatku toy ma haruan ma tabaruhi tamanul jagal sayang dia adong sian pemirsaun na buka rohana lao mangurupi hita papuku hasian tahe dangol na paguson amang tebus ikut mengadungi da upungi dia pusi ilu na dohot gobar nang buruki alai dung potang ari nunga godang dongan nalaho manogihon sitobus asarap borba tu gareja gabe dibuat opung nai ma salawar ni si Ruben bapak udanai alai pebel gahudo salawari las dibuat ma sada bayon laho hohosna asa unang peut salawari sian geting ni sitobus tak borhat ma sitobus dohot akadongan na laho tu gareja dopak dolok ni hutai songon na di tailihun opung nai do sitobus dohot akadongan nai di parberhat nai tung asing situ ma holan payan ni sitobus ma nang buruk jalan malbas ala pabalgahu tu pamatang na amang tahe hasik nai di hapogo setop puku tobus sasian asura adong hepeng tak tuhorokku do baju natalmu do jagal tapopuku hasian sainin narohani opung nai jumpa ma tikina pas pesta natal sekolah minggu jala saat ma tu giliran sitobus lama dok si pajojoron manang liturgina jongjong ma sitobus dohot 5 halak dongan na laho mandok si pajojoron na sude ma si malolong mamereng tu ibana ala holan sahalak na do na mamaki baju nang buruk dohot sepatu sekolah nang maribak ape akadongan na jongjong mamake aka sepatu na baru mana merlampu-lampui tokuma putus bayon hohos nasian opung nai gabe say di hape sitobus mahay na asa unang rusur salawar nai alai itu rusun ibana do jongjong madok si pajojoron nai gabe jongjong ma inatta parlapo pamijaman ni hepengi
dang tolapan nama naun iluna disolsolina sida maholitna sanang dihalma sitobusi alai gabe tu luar gereja do inatai parkodei laho jalesian piktima ibana manatap-natap sitobus. Di jalo sitobus ma mix ya donganna mekel suping ma ibana makatahon si pajojoronai imana tersurat di Lukas 6 ayat 20b saat 22 jala di dogma. Martua mahamu akan apogos ay dihamu do harajaon ni dewata. Martua mahamu akan malenungaing ay si pogosurod johamu. Martua mahamu akan natangis nungaing ay mekel mahamu muse. Martua mahamu anggo dihosomi jala dipilpilhon halak hamu. Anggo diisahi jala dibolokon guarmuna songon perjahat alani anak ni jolmai. Ninna ibana ma madok si pajojoran na manang liturginai. Jala saitu opung nama ibana mamereng mekel suping huhut hohom tarilui ludo opung nai mamereng pahupuna na bisuki. Malate ma Tuhan langsung na ibana ma mangalusi dung sai pahupunai madokon si pajojoran manang na liturginai. Dung hudul sitobus dilapungi opung nai disukun opung nai ma ibana. Buasa songon nai asing perdalanmu mulak silang katani pahupuku gawe di alusi sitobus ma opung nai maputus bayon hohos na binahemi opung mabiarahu di da akajolmai bayon mi opung ninna sitobus ma mangalusi opung nai tung masay lungun ma alay marlas ni roha do opung nai do sitobus manambut natal nasudenggan. Mau lihat ma Tuhan nung sorang ho tu portibion laho maboan hangunuan tu sadok bangso. Sorang maho Tuhan tu bagasan rohana mibe nama jaha ceritaon doho nama nonton video on. Amin.